Assalamu alaikum. Zordi nou ariv nou 10em e nou dernie program de Ramadan, A Time to Reflect. E azordi nou pou koz lor enn topik ki tre inportan, se zakat. Zakat ki enn pilie de Lislam. Imam Sahab, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. E ou ti kapav koz lor zakat, ki enn pilie de Lislam? Tre bien. Zakat, vremem, se deziem pilie de Lislam. E Lislam, ena sink pilie. Premie, se shahada, se atestasion de fwa, de lafwa. Answit, nou ena, se trwaziem pilie. Answit, nou ena lapriyer obligatwar e zakat, trwaziem, e dan katriem, se le zenn di Ramadan, e sinkiem, se pelerinaz, gran pelerinaz ver Lamek, ki apel Hajj, enn fwa par an. E zakat, se enn omonn, setadir enn charite ki obligatwar, ki enn personn ris, setadir enn personn ris, se kwa? Se enn personn ki, pandan enn an, li ena enn kantite larzan avek li ki depas enn sey, enn barem ki ekivalan a 85 gram lor ou ki ekivalan a 595 gram arzan, silver. E ninport ki deviz li ete, si sa personn la, li ena sa larzan la, e sa larzan la, li fer enn an avek li, alor ena zakat ladan. Se de kondision, se ki li depas le sey, e li depas le sey, li fer enn an, enn an konplet, enn an liner. Ok? Bann mwa islamik, se bann mwa liner, 29 ou 30 zour. E se sa, li atann zakat, kouma dir, ena enn zakat anniversary, kouma dir. Kan li depase, sa zour ki li vinn ris la. E si li fer enn an, la, li koumsa. Alor, lapersonn, li retir sa larzan la, e sa larzan la, se 2,5% de sa total ki li ena la, wi. 2,5%, se enn karantiem. Se tre pe. Tre pe. E sa larzan la, kom Bondie dir nou, se drwa de enn pov dan larzan de enn ris. E zakat, se enn model ekonomik islamik ki pran kont bann pov. E osi fer de sort ki bann ris pa res ris e bann pov pa res dan lapovrete. E Die, li anvi ki bann pov, zot vinn ris zot osi. Ok? E ti ena, nou panse ki lapovrete enn bon kiksoz. Ti ena enn konpagnon di profet, le kouzin di profet, se enn profet de Lislam, lape swa sir li, ki apel Ali, tre koni, Ali, radiallahu anhu. E li, li dir koumsa, si lapovrete ti enn personn, mo ti pou exekit sa personn. Si lapovrete ti dan form enn dimoun, mo ti pou al rod sa dimoun la, mo ti pou exekit li. Savedir, li pa kontan personn pov. E se, nou pa kontan personn lapovrete. Se pa enn swa. E nou, Lislam, li anvi bann dimoun sorti depi lapovrete, e zakat se enn bann mwayin ki enn dimoun li sorti depi lapovrete. Dakor. E osi, mo panse, pa mo panse, se enn obligasion, hein, enn farz pou nou, nou tir nou zakat. Wi, li obligatwar. Li obligatwar. Mo dir, fason ki mansionn li, se drwa de enn pov dan larzan de enn ris. Wi, wi. Savedir sa larzan la, li nepli pou sa ris la, li apartien a sa pov la. E normalman, ena wit kategori dimoun, wit kategori ki mansione, bann resipian de zakat. Wi. Bann miskin, bann pov, bann ki demini, ena ankor dan Lekoran, li fer mansion. Wi. E sa, li bizin al ver sa bann kategori dimoun la. Wi. Dakor. E donk, wi, li inportan ki nou tir nou zakat. Aster, si ti kapav explik nou inpe, donk, lor bann dimoun ki ena bann, par exanp, bann betay, an zeneral, an zeneral, ena, answit ena bann verze, an zeneral. Donk, se kwa le kondision de la zakat pou sa bann kategori de personn la? E zakat, li pa zis lor e larzan. Kan nou pe koz lor ek larzan, nou pe koz ekivalan deviz, tou la. E osi bann lezot dibien ki bann dimoun ena. Ena bann dimoun ena dibien, bann betay, mouton, bef, samo, bann lezot betay ankor. Sa osi ena so bann nonb, li tir lor nonb, e li bizin retir li an, kouma dir, depi sa matier la mem, sa natir la. Dir, si li pe tir lor mouton, li pe retir so zakat, so omonn depi bann mouton, lor sak 50, li bizin donn enn, par exanp. E li enn, seki middle, enn omilie, li tro gra, li tro meg. Li enn normal, dan le normal. Parey pou bann bef, parey pou bann vas. Alor sa, bann detay la, enn dimoun ki li konserne, li kapav refer a enn savan ki dan so lantouraz, alor li pou gagn enn detay. Li pou gagn enpe pli presizion lor la. Sinon, ena bann betay e osi ena bann rekolt. Bann rekolt. Wi, bann rekolt, wi. Bann rekolt osi, bann planter, bann ki pe prodwir par gran kantite. Bann verze de frwi, bann verze, sa osi, ena zakat lor la, zot bizin fer atansion, zot bizin verifie avek zot bann imam dan zot landrwa pou kone konbien zakat ena lor la. Alor, si nou koz betay, nou koz bann verze, nou koz larzan. Alor, sa bann betay, verze, sa se bann larzan aparan ki trouve. Tandis ki larzan kase, sa se le dimoun la so pos, personn pa pou kone. Alor, sa osi se enn akt adorasion ki dimoun la li pou kone li, kouma li bizin tire. E li bon ki nou fer resortir enn dimoun, kantite ki li servi, bann kiksoz ki li servi, sa li pa pou ena zakat. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal. Aujourd'hui, on se retrouve à Yatou et Compuspeed. Suivez-moi. Que faisons-nous ici plus exactement ? Vous retrouverez tous les services reliés à la technologie, que ce soit smart home, gaming et computer. Donc ici, vous retrouverez tous les produits et services de computer, ordinateur et networking. Vous retrouverez des marques comme TP-Link, Asus et BenQ. Donc, n'hésitez pas à nous contacter sur ce numéro pour plus d'informations et on vous dit à la prochaine. Réunis au cœur de l'océan Indien, nous célébrons la foi et les talents. Les îles s'unissent dans un concours de récitation du Saint-Coran pour couronner l'excellence de la lecture et honorer la beauté de la foi. Par exanp, enn dimoun ena enn lakaz, enn dimoun ena enn later ki li servi prop bezwin personel. Wi. Alor sa, li pa pou ena zakat. Tou seki, lerla, tou seki andeor, tou seki andeor, setadir bann assets ki servi dan biznes, par exanp, ki li pou friktifie, ki li kapav investi, sa osi ena zakat lor la. Savedir bann assets, li kapav enn indistri ki li fer bann zafer an gro, ouswa enn indistri ki vann avek bann dimoun bann prodwi fini. Wi. Alor sa osi ena zakat. E li bizin kont so bann assets ki li ena, ki pe servi dan prodiksion. E lerla li retir bann saler, li retir bann det, li retir bann fixed assets, bann laparey ki li servi, sa li pa pou kont dan zakat. Lot, sa bann ki li pou servi kom investisman, ki li pou resevwar larzan, alor li evalie sa a pri ki li pou vande. Lerla li met li, li kont li ansam avek so larzan, fode li fer 1 an, e fode li depas sey, e lerla li retir so 2.5 %. Dakor. Donk, li rekomande nou tir zakat pandan le mwa de Ramadan. Li bon, li rekomann, li bon. Normalman, ena sa zakat anniversary la, kan larzan inn depase, me ena boukou dimoun, zot tir li pandan lemwa de Ramadan pou, akoz enn mwa beni, e osi zot gagn plis de, e osi boukou bann asosiasion pe organize konsernan zakat, tousala. Alor, li bon, li bon si li pe tire pandan lemwa di Ramadan, e tou dimoun la, tou dimoun, ena bann dimoun ki kav gagn enn konsiltasion, kouma dir, ki kav gagn enpe eklersisman. Alor, li bon. Ou ti kapav explik nou sur fitra, lomonn pirifikatris, explik nou an detay. Wi, lomonn pirifikatris, osi koni kom fitra ouswa zakatul fitr, se enn charite, enn omonn ki sef de lamezon, li retire pou tou bann personn ki sou so sarz. Sou so sarz dan lakaz, bann, so madam, so bann zanfan, ziska mem enn bebe ki ankor dan vant. Ah, dakor. Wi, pa kone. Wi. Alor la, li retir sa. E sa, li pirifie kwa? Li pirifie so bann zenn e so mwa di Ramadan o konple. So lafami e tou, so lafami. Zot gagn le bienfe. Pou pirifie e pou elev sa zenn la, pou tou bann mankman ki kav finn arive dan zenn la, e retir sa alafin, enn zour ou de zour avan Eid. Alor, Imam, nou'nn ariv a nou dernie epizod azordi de nou lemision. E mo espere nou'nn reponn a latant de tou bann personn ki pe ekout nou, ki ti ena bann dout, zot ti ena bann insertitid, e zot inn gagn zot bann repons. E biensir, zot kapav kontakte Imam Sohail, li pou disponib. Donk, si zot ena ninport ki kestion ankor, zot kapav kontakte li, li pou ed zot, biensir. E mintnan, pou klotire lemision, nou fini avek lemwa de Ramadan, nou pe al ver, nou pe al selebre Eid. Donk, ki ou ti ena pou dir nou sur la visibilité de la lune et bien sûr la célébration de Eid ul-Fitr? E kom dan la tradision profetik, le profet de lislam, li dir, le profet Mohammed, lape swa sir li, li dir, nou, lemwa, li 29 ou 30 zour. E osi, li dir ki nou koumans lemwa par, nou koumans zene par la vizibilite di kwasan de Ramadan, e osi nou aret zene, setadir nou koumans, nou pou prepare pou Eid, selebrasion Eid, kan nou trouv lalinn de lot mwa, seki apel Shawwal. Alor, se sa, li baze lor lavizibilite e non pa kalkil. E lavizibilite, ena bann savan, zot dir, li bizin vizib dan landrwa kot lapersonn ete, dan rezion ou landrwa. E ena dir non, li global, kom enn kominote mizilmann global. Lerla, sa se peti diferans ki ena. E, me selman nou bizin respekte bann institision, bann board ki ena, ena bann savan ki sieze dan sa bann board la. Se bann dimoun ki tre verse dan larelizion, e zot konn tre bien zot bann desizion. Me si nou gagn 29, nou gagn 30, se Bondie so desizion. Exactement, exactement. Jazakallah, Imam Sahib, e mersi ankor enn fwa pou ou'nn aksepte nou linvitasion pou fer sa lemision Ramadan, A Time to Reflect. Donk, mo les ou, nou terminn avek le mot de la fin. Donk, mo ti pou demann ou si ou ti kapav fini lemision, nou terminn lemision par enn mot de la fin. E premie, se mo remersie zot tou lekip e pou linvitasion. E nou bizin zene, normalman nou bizin zene pa zis fizikman, me nou bizin zene spiritielman. Sa ki pli inportan, sa zenn spiritiel. Answit, nou pou ronp nou zenn o konple, zour de Eid. Se enn gran zour de selebrasion, gran zour de kontantman, de zwa, kot tou bann dimoun zot partisipe ladan, bann zanfan atann sa inpasians, e zot gagn bann kado, e osi ladan, dan sa zour la, ena enn gran kiksoz ki apel larekonsiliasion. E sa, nou bien bizin. Ant bann frer, ser, ant bann paran, anfan, bann koup, e ant bann vwazin, ant bann lakominote an antie, a Moris an antie. Bizin kapav viv kom bann imin ki korek. Pa animozite, nou viv serin, nou viv bien, dan enn bon vwazinaz. Sa rekonsiliasion la extrememan inportan pou gagn benediksion de Die, e benediksion de Die, sinbol di Ramadan, sa nou bizin rod li par larekonsiliasion. Alor sa se mo de lafin ki mo kapav dir zot. Mersi boukou e mo espere Bondie beni tou, beni nou tou, e nou tou, nou gagn rekonpans Bondie, nou gagn gidans Bondie, nou gagn so paradi. Donc, je termine avec ces jolies paroles de Imam Sohail, la réconciliation, oui, messieurs, dames, donc la réconciliation, rekonsidere tou zot bann lien avek zot bann pros. E nou terminn nou lemision e nou dir zot mersi boukou. Alor, zot pou kapav swiv nou lemision sur toutes les plateformes digitales du defimedia.info. Merci et à très bientôt pour une nouvelle émission. Merci. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal.